Muab hle, ub, ntses los zawm a. Pas txaij os. Tub pas txaij loj loj. Txhob mus tod ntxiv lawm, txhob mus tod ntxiv. Mas rub moo, mas rub moo li koj los kom. Ua koj cia ntses khiav mus nram qhov ntiav ntiav nram. Yawg, koj tsis paub tias nyob tim no. Ua, mas coob tiag tiag li os. Ne, ib tug. Tus nyuam pas txaij no twb yuav dim lawm, twb dhau ib yam duav. Noj ntxim qab tshaj plaws tus no. Yau, dim kiag. Tsis yeej ntev yeej ntau. Tas li. Tus ntawd tus qab qab ntag. Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab rau nej cov saib txhua leej txhua tus, nej hnub hais nyob zoo rau nej sawv daws hnub los ho zam txim pub thiab. Kuv tus, hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tuaj mus hlais yas tom teb yas tom no ces wb tuaj mus txhom ntses noj na. Txhom ntses muab tshais noj sawv ntxov lawm na. Coj nej sawv daws nrog wb txhom ntses ua ke. Ntses ces mag moo dej ces laim ntoom dawb vog no puag tod, nej puas pom? Dawb vog no rau puag tim, ua yuj, mag lawm zog. Mas mag nplooj a, ntses dawb. Ntses mas dawb vog no puag tod, dej ntiav qhov no dej ntiav mas. Los ces av tsij los xwb. Nyob pem no tau txhob ruaj heev es kom tawg moo txhob qab siab. Ua kuv daig laij, daig laij kuv rub plas. Ces tsis pom ntses los, koj tej ntses los ne. Ua txhob rau kuv li daig ntoo ntawd. Daig ntoo no lawm. Mas nplooj mas ntses tib si. Ntses ces dawb vog no rau puag tim moo puag tim. Xyov zoo tshaj mas muab daus xwb. Tej zaum khiav nqi hav nram koj. Quav dej, quav dej cuag no xwb. Mam vij puag tim tej no, taug taw no kom ntses mus. Ub, no ntses coob coob. Sawv ntxov ces kuv tus txiv tsev tsis hnav ris ntev, hnav lub ris luv, hnav ris ntev kiag si twb txog pem dej tob tob ces muab hle, ub, ntses los zawm a. Pas txaij os, tub pas txaij loj loj. Dim voj lawm tseem nyob a. Muab koj mus khi tim ko koj los daws ntses los coob coob os. Ntses los coob coob si cas. Txhob los sab nram koj los mas, los sab pem los pob. Ub, ruam dhau. Los sab pem los mas. Ua koj ces ntses khiav tas rov qab nrad koj na. Ruam dhau. Ua zoo tsag dig os. Yuav. Daws ntim hauv peb lub hnab hauv no. No ces yog ntses txiv os, ob tug no ntses txiv tag nrho na. Puas yog a, cov loj ko ntses txiv os. Daws lauj, peb maj maj cug hnab tos, twb txhom tau qhov me hauv hnab hauv no. Khov kawg, yog kawg yog. Lais lauj. Ib teg mas ua ib zaug daws. Twg? Ub yog. Ib tug loj kawg tom koj, kav tsij daws, kav tsij daws. No ces xuas moo me. Ua rau dej ntshiab si lais lais. Twb dim lawm. Yog. Cov ntses no ces nws twb moo. Txhib khuav xwb thiab lauj. Dhia cov dab tsi os? Yog. Txhom kiag cov nti no coj mus hau kiag ntag. Cov ncauj ntxhib khuav yog. Laiv kiag hauv hnab yees, tua ib qab hnab yees ntag lauj. Ib yam nws muaj ntxhee, muaj ntxhee dej. Cov nej ntaus nplej ntaus nplej tau ob peb hnub no nqhis ntses dhau. Nqhis ntses dhau tuaj mus noj ntses. Sawv ntxov tuaj mus noj ntses. Muaj xwb xwb mas ntses coob coob mas tab sis mas ntshai tsam ntsis txog nram qhov nrad ntshe lam tob xwb os. Nyaj tsis tob yom. Koj ua ntawd, koj ua ntawd koj muab cov pas taub lawv tas rau nrad. Tsis, pas taub nyob ntawm qhov ntawd tas yog. No twb los twb rov qab los lawm zaus ib co no. Yog, pas nram hav nram qab xyoob hmab nrad kuv mam tso kuv lub yom. Tso no koj mus tsis txog puag nrad. Ntses los coob coob no tiag tab sis tso no ntses los koj mus tsis txog puag nrad. Koj daim a, txhob rawm, txhob rawm, txhob rawm kuv daws tso. Txhob rawm, rawm maj rub daim pob zeb lawm. Rub pawg. Daim ntses ces twb dawb vog no puag tod, ntses. Rub moo ces ntses ces daim dib daim daub dawb vog no tiag. Twb sawv ntxov. Ub, koj taug tom koj ces dawb vog. Yog tshaj. Ntses los zaws tom koj tog. Es kuv moo cab nram hav nram qab hmab nrad. Koj sim saib nram qab dej no koj ne, koj lub moo twb kawg lawm koj. Los kiag tim no. Seb tus neeg ntawm no txhom ntses sis mas ntshai dej. Txhom ntses sis ntshai dej no. Txhom ntses, txhom ntses, ua ntses ces coob tiag tiag li lawm. Ua, nej saib ntses khiav lais ntoos cuag no, ntses tsis loj xwb lawm. Kuv twb yuav nyob no saib ntses kom ntses los mag nti zom zaws ntag ho. Es muab kuv tso no, muab kuv tog tso no ntag. Ntub kav liam los mas. Es tso kuv, ha, tsis txog na, nws txog puag nrad os. Qw suab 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 puag nrad. Koj lub moo tsis txog na, cia kuv mus nram hav na. Txhob rawm maj ruaj heev. Txhob rawm maj ruaj heev, kuv tshem es cov ntsis xyoob hmab tso, kom kuv los txhob khuam kuv moo tso. Pais lauj, mas rub pais ntawm koj. Tsis tau txog. Rab kiag los tim no, koj tseem nyob nws koj ces ntses khiav nqis has koj nrad tas mas. Ruam dhau lauj. Niam txiv cov ntses, rub koj moo los pem no, maj mam rub koj moo kom los pem no. Ua ntses ces coob tiag tiag li os lauj, ua cas li os. Tab sis kuv nyob qhov no, tsis yog na, kuv nyob qhov no nkaus rau rau na. Nti nti ntawd, tab rawm. Ua coob rau tsis txhob rub ntxiv lawm, txhob rub ntxiv lawm, ntses mus coob coob tom koj na. Tsis pom qab, tsis pom qab hais cas li, tsuas pom lub moo lais xwb. Maj mam, maj mam, maj mam, maj mam, txhob rub heev ntawm koj, taw moo nqa siab ces ntses tawm ntawm koj mas. Ua yuv, coob tiag tiag. Cov ntses ces kev saib sab rau rau no. Tom moo los dawb paug ho cov ntses los tseem khiav npau xi hauv xwb os a. Tsis nqa ob lub tuaj ne, muab cab ua ke ntxais ne. Maj mam, pom tshaj plaws. Txhob mus tod ntxiv lawm, txhob mus tod ntxiv. Maj mam rub moo, maj mam rub moo li koj los kom. Ua koj ces ntses khiav mus nram qhov ntiav ntiav nram. Yawg, koj tsis paub tias nyob tim no. Ua, mas coob tiag tiag li os. Ne, ib tug. Mas coj khiav nram koj tas, khiav nram tauv nram koj lub qab moo nrad. Ua, coj nej mus saib. Ha, twb tsis mus tod ne. Nim seb, lais ntoos no dab tsi ntses nkaus xwb lauj. Ua, lawv lub caij no leej twg yuav noj ntses ces tuaj, tab sis tsis muaj ntses loj. Ha, txhob rawm ntuj no ces mas coob tiag tiag li lauj. Coob tag sim neej cov ntses ua ntsais tsis pom ha. Nws tus ntses rov ntsuj hauv es tsis pom ha, nws tsis dawb paug na. Qhov no dej lawm laiv, mas coob tiag tiag hauv no. Tseem dawb paug ua ntu zus no rau puag nrad li thiab. Maj mam los yeej laiv li lawm dej os. Tus me nyuam pam txaij no twb yuav dim os lawm, twb dhau ib yam duav. Noj ntxim qab tshaj plaws tus no. Yau, dim kiag lauj. Tsis yeej ntev yeej ntau. Tas li. Tus ntawd tus qab qab ntag. Ib cov ntses tam no tsawg tsawg. Saib cov pem no ib lwm seb. Pem no mag coob coob pem no lawm. Txhob pais kev dej co co, dej co co laim laim qhov muag. Ntses ces dawb vog, cov ntses tsis loj heev tiam sis mas noj xwb ces lawm. Tseev noj li os, ib niam txiv xwb. Leej twg nyob ze ces ho tuaj nrog wb noj. Hauv no coob coob os, hauv no nws lam zoo no tab sis mas cov ntses coob kawg. Tooj mas, cov ntses coob coob ua thooj daws hauv no. Nej puas pom? Hauv no dawb paug laim ntoos lauj. Dej ntshiab ntshiab ces yeej pom cov ntses nyob hauv qab thu tas lawm. Zaj pem no haj yam heev, zaj pem no haj yam mag coob. Qhov no ces mag coob tiag tiag qhov no. Noj mam tooj na koj tuaj, wb ces tseem nrog ntses ua si sib tham ib pliag thiab ces ntses twb dim tas. Nti laim ntoos dawb vog dawb vog hauv. Koj mas paub kawg kiag li ntag lauj koj. Koj mam txhob siab rub koj niam. Ntshai ntub ces paws poj tiab thiab xwb. Twb yuav noj ntses tseem ntshai nplooj. Cov nkaus tus ntawm no twb yuav dim thiab los tsis yog? Tsis paub li. 1 moos nkaus nkoos dawb vog puag pem lawm. Mus twg thiaj pom duab zoo ne, cas nkaus ci ci. Nyob sab tim no yom. Twb xa dawb paug no, yav nram no tsis tshua mag tab sis twb coob kawg thiab. Ua, yav pem no ces mag coob tiag li os, daws mob duav. Daws mob duav mas no lawm. Daws mob duav no. Tsis maj mam tooj koj pais ntag. Ib tseem yog ib co khiav tas los nram koj, koj tog nws mus nram dej tseev ces pw hauv av na. Nyob lub me nyuam me me no coj daws kev ntxhi. Kuv twb ntxhi ces nqa kiag me nyuam me no tuaj, yuav kiag ob peb tug noj no thiaj li laib noj ntev. Tab sis moo los twb tsis muaj lub zoo thiab, lub khaub khaub hlab, cov khaub hlab no mas mag tshaj plaws lawm. Ub yug, dawb paug no ntuj. Thoob no, cas tau. Ci dhau, twg los qhov tsis pom duab li, pom ntuj xwb. Tsis pom li. No mas thiaj pom. Npab, xav nti nrov tag mus no ne. Paug no. Kuv kiag qhov me kuv, kuv tas kuv rub rau tim av tid. Ua, khi zoo rau mam nqa, khi zoo rau mam nqa. Hnab no. Cov ntses ces poob piav hais qhov mag li os. Cia li nqa kiag xwb. Ntses poob tshaj, ntau tiag tiag lawm. Ntses coob tiag tiag. Ntses coob kawg, pais tid, pais tid, pais tid. Thaij tim ntug no. Tus pog no tuaj cuab ntses, laib coob tas. Pais tim qhov xub puas tim, tus cag ntoo tid, sawv daws tid. Ntsis tiab yuav poob thiab seb yuav cas, tsis tau tes tuav tiab. Me khuam ntawm tus tab tom khuam tus ntoo nkaus nkhaus koj na. Tod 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 tod, yog tom tus ntoo loj loj tom koj. Khuam koj thiaj chaw khuam moo daws ntses mus. Ua muaj ib tug pas los ntxig rau na. Pov. Khov dhau, koj cov ntses koj. Koj lub hnab na, khaws tus tom koj. Los los xub zeb yom. Coob kawg lawm. Ntses ces nti zom zaws li no xwb. Lam noj tej me nyuam ntses no xwb los yeej zoo siab na. Cov no cov noj nyaij nyaij na cov no na. Noj cov thaum kiag nti nti ces hau kiag xwb cov no. Tshab kiag no thiab pov. Coob tiag tiag li os. Daws lauj, daws lauj, daws lauj. Daws tau twg tuaj ntej paub daws li. Ces niag hauv koj los xub zeb tas. Nrog daws ntses os cov phooj ywg, tag kis no ces sawv ntxov tuaj khaws ntses mas kawg li thiab tag kis no. Nej xav pom ntses mas coob. Rub kiag no mas thiaj pom. Soj no koj yuav nqa ces koj nqa, yog kuv thaij duab ntawd mus rau tim cov nroj ntsuab ntsuab tim no thiaj pom ntses os. Pom kawg, ib ob peb, ib ob peb ntsia no. Laib, daws lub mas no koj ces daws tiag lub koj. Daws tus pas txaij koj ne, zoo daws. Tej ntxov thiab qub lauj qub tawg quaj thiab, cov me nplej los sawv ntxov tsees no me ntsis npib mas ya tsaws zom zaws saum tej me ntsis hnab nplej mas txaus siab kawg. Yog leej twg puas nyiam lub neej no thiab los nyiam thiab no ces ho txog ntawd thiab. Ib nyuag muaj nkauj ntxawm tas ib sim neej. Noj ntses sawv ntxov tshais, luag no mas qab tshaj plaws kuv no. Tshaj plaws mas cuab mas coob coob ntawd tab tom maj koj tau tov. Tus nej ua nrau nej rau heev heev, tus tib cov ntses pam meej thiab pam cas luj khau khiab thiab. Tus ntawd peb niam lawv noj. Laib npaum no. Kom tau ntses noj ces tsis tau nyob qab. Nyob qab ces lawv tsis noj. Ntses noj nqaij ces yeej tsis loj ntshav. Lub caij nej twb tuav ntawm lub caij no thiab yom? Lub caij npej siav no, hnub no ntses, caij no cub no ntuj mas ntses. Ntawd yog txiv neej ces yeej cuab kawg xwb, yog poj niam caij cuab ntses, yog caij cuab yim no mas ub. Ntawd kom nyuam muaj nyiaj yuav moo thiab cas li. Tsis, ntawd peb txiv tsis muaj peb lub khaub hlab nyiaj mus, tab sis txiv ntaus vas ntau na. Ntaus vas twb noj tsis tas. Ntaus vas ces cuab muag, cov kawm qhov muag ces xam maj tej kawg tej kawg yus mas phais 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 duav ntses tas li no. Nej laus tas nej tsis nyiam ntau. Peb tus qhov peb laus no peb yuav me yug me nyuam laus xwb. Yug me nyuam tas ces tsis tu yus tus kheej li ces tu me nyuam ces laus xwb. Nej mas thiaj yog phais ntses laus ne, phais ntses tsis laus sawv mas yog peb, peb tseem laus yeej nej thiab. Xav no mas peb, muab xav no khib peb dhau yom, cov phooj ywg, khib peb cov poj niam yug me nyuam no dhau. Yuav tau txhob yug me nyuam thiab yuav tau tu yus tus kheej thiab, tab sis mas yus lam hais ntawd yus khwv ces yus twb tu tsis tau yus tus kheej thiab. Yuav kom tu tau yus ces cov ib yam li lawv nyob hauv nroog, nyob hauv nroog lawv muaj noj muaj haus lawv pais pais ces noj ces ua cas xwb ces kom paub tias lawv tsis tu lawv tus kheej ces tsam pais ces ua ib yam li uas ib tug dab laug, laus ib tug niam npawg hais li kuv, peb cov, koj cov nyab lawv se nyob hauv nroog no se peb coj mus muaj ib pluag noj pluag haus peb mus ces peb tsis yog mus noj mus haus lawm, peb mus sib xeem peb leej twg tus poj niam nkauj tshaj. Ces yus nyob npab noj ces yus sib xeem seb tag kis no seb leej twg nkauj tshaj plaws tuaj ntom tshaj plaws tuaj pab yus ua hauj lwm xwb, twb tsis xeem tau nkauj li, yuav cas tu tau yus. Wb ces cuab moo no xwb ces txaus noj. Noj tsis tag li os. Txaus nqa mus tsev si lawm. No ces txaus tau noj. Nyob tsav tus nyuam phom mas ub, nyob tsav tuaj, nyob tsav nce tau nkaus npaj ib muab phom peb tuaj. Nej tej nyiam txog ntses, nyiam li yam dej yam kuv ces sau ntawv rau kuv thiab, yog cov nyob ze kuv ces tuaj peb mam li tuaj txhov. Cov nyob deb zog ces yuav los li ob peb hnub, tej ntawd mam txog kuv no los ho hais qhia thiab. Kom txog kuv ces kuv nyob txoj niag kev npab noj tab sis ob hnub no lawv kuj txog kev, kuj tuaj laib thiab, tuaj tsav li yam dej tib yam kuv ces tuaj thiab ho kuv mam coj peb tuaj. Kuv mas txog txoj kev, Kuv ib hav dej ces kuv nyiam heev. Thiab peb no ces dab ntau khuav lawm. Tsaus ntuj no ces koj txhob tsaus ntuj haj yam muaj siab thiab. Tsaus ntuj koj mus kab teeb, dab ntau tiag li os. Ib hnab dub paug no ntses os. Ib tug tib ce dawb paug zoo nkauj, ib hnab yam kiag. Tsam no nws tias rau lawv cov ntses ces nws mus de nplooj qos dej coj los pua hliv rau peb saib seb lawv ntau lawv tsawg. Muab tiv seb kom pom kiag tias seb lawv ntau lawv tsawg, yog no thiaj pom. Pua kiag tom qhov hav zawj tom koj. Seb lawv ntau los lawv tsawg, lawv ntau tas tas lawm. Tib moos lawm. Qab tshaj plaws li lauj. Ub, lawv ntau tiag tiag. Tej tus no mas thiaj loj loj yom. Ua, cov ntses txaij loj no qab yam nkaus ntses pam mooj. Cov ntses txaij loj no mas ntses qab tiag tiag yog. Peb coj mus hau noj qab mos. Cov no ces ci xwb lauj, cov no, cov txaij txaij no ci mas qab tiag tiag li cov txaij txaij no. Cov ntses tshiab tshiab tas zog, xiab tej lauj tseem nti, tseem laim ntoos xwb. Cov no ces cuab kiag ntawm dej tseem nrov vig vig vaj vaj ntawd. Tshuab tsuag rau hauv xwb los. Tshuab tsuag tsuag rau hauv xwb. Qhov no ces muab hliv rau nej saib tias lawv coob npaum cas. Muab ntim ces peb yuav mus pem, peb mus de kaus suab thiab yuav mus hau ntses noj. Pluag no mas ntshe noj qab thiab noj ntau tsawv no lawm. Txog kuv mas ci ib co, kuv nqhis nqhis cov ntses ci kuv. Ces cas phem mus no los. Cas thiaj tsis phem, tsis khwv. Tes phem quav tiag. Twb tsis tes nyob li tej, tes ua liaj ua teb ces tsis zoo no xwb. Tau, koj mus tsaug ces mus tsev ua cuab koj xwb. Cia lwm npaj mam ho tuaj cuab dua thiab thiaj tau noj. Cuab noj tshiab no xwb. Muab lub moo tsaug tsaug kom lub moo thiaj li ib nyuag xab ab ntsis, thiaj tsis lo lo av, lo lo pluav plav. Wb txhom lab ntses tas ces wb yuav mus de kaus suab es sij hawm ntau thiab ces peb mam sib caum rau ntu es wb mus de kaus suab thiab peb mus hau ntses noj na seb wb yuav coj mus ua noj li cas thiab os nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Nej ho caum caum wb lawm yav tom ntej thiab na. Nyob zoo nej sawv daws na, mam sib ntsib dua na.